hmaisa kan thleng a ṭul. Cumi hi ka sim duh. Cumi cu Laitlang ihsin ka thok pei. Ziang ruangah tile himi hi tuih lai ih ka buaipi bikmi a si. Ziang ruangah tile kan dungah khan kan ralkap pawl CNO le CNDF ka va hal ih ka va feh ve ih an camp tiang ka va feh tikah an sungthu tete ka suh tikah khin pakhat buaipimi kan nei. Cumi cu, cuih kan ruahnak cu kan ṭhawn thluh dingah tuzan ah ka lo dilmi a si. Ziang a si tile cu, hlanlai ahcun kannih kan suak hrih lo. Tuhi kum 50 tlun ka si zo. Kan suak hlan ahcun khi kannih umnak lam, Lairal tlang lam le zianglo pawl hmuahhmuah khi Zahau ram an rak ti. Cuih si in thlanglam ah ziang a ra um te, Simram a um ih, Ngawnram, Zangiat ram tiah ram an rak nei. A miphun in ram a rak nei. Cun cumi hlan deuhte khalah Hualngo khal in anmai malte ram a rak nei. Himi thu kha malte ka sim ih, a hrekkhat an lung awi lo. Tu ahcun cu pawl in ram kan nei nawn lo. Zahau in ram a nei lo. Sim in ram a nei lo. Zangiat in ram a nei lo. Falam peng ti lawng um, Pathian min sunglawi ko seh. Falam peng timi lawng a um. A miphun lawng kan um. Curuangah cuih ram kan ham awk le kan sual aw ding. Curuangah hin America kan um ih Mirang pawl in kan ram a si ti an ti sung ruangah do awknak a ra thleng ih, midum pawl thawn do awknak a rak thleng ih, cuih si in Irish pawl thawn do awknak a rak thleng ih, England pawl in kanmai ram si an rak ti ih, an rak do aw ciammam. Tu ahcun kan zate ram a si an ti ruangah do awknak um nawn lo si. Cumi kha kan zate in khitawk in kan thok a ṭul. Curuangah Falam peng, Falam ram sungah tuizan ah khan, Lailun thawn miphun 12 kan um a ti. A ṭha tuk, miphun kan um hi a sual lo. Kanmai miphun, kanmai miphun te hni le puan tla kan nei, lam tla kan nei, kha kha, kan cahnak dingah kan hmang sawn dingmi si. Pakhat le pakhat kan zom awknak dingah kan hmang sawn ding si. Kan ban ṭhuam vek si ding. Israel pawl hnam 12 um. Cumi cu Israel a zate in kom in Israel tiah an ti. Israel kha hnam a si lo ih, Judah ti vek, Benjamin ti vek, hnam, cithlah 12 kom kha Israel si. Cuvek thotho in kannih khal Falam peng ih a ummi phun 12 kom kha Falam kan si. Cumi kha kan pawl kom awk thiam asile a ṭha. Cutikah kannih Falam kan um lai ti vek ahcun a cui zo phun, zo phun ti thleidannak um lo. Kan kiang pawl tla khi ziang miphun ti tla kan rak thei lem lo. Asinan mangbang thlak si cu America ka thleng ih fate hman ka nei zo hnuah cu miphun kha miphun ti kha a ra um ih ka mangbang zet cu a rek a tla cu miphun hmin in, ziang kan ti ding. Kawhhran tla kan din ih kan kaihruai awk khami kha kan mino pawl in kan cawn lo ding a ṭha zet. Ziang ruangah a si ti tile cu kha kha miphun in ṭhekdarhtu, lungrualnak in ṭhekdarhtu thluhtu a si. Ziang ruangah cu a hrekkhat pawl ih ka sim asile, piatpiat ih kan sim asile, hmaan zet ih diktak ih kan sim asile, a hrekkhat pawl kha thuneih an duh. Cutikah an thu neih theinak dingah cun, aw, ka miphun pawl an si, a ti ih a hruai tikah, miphun timi cu ṭan a na tuk. Cutikah khan, he chet tiah a hrekkhat pawl ih an rak ṭanpi tikah kan rak ding ciammam kha kha a si lo. Falam tiin tal kan ding pei. Cumi cu miphun kan unity, kan duhdawtnak kan langternak ding a si. Curuangah a si, hitawkah Moses rori hman, hitawkah a ti cu, Moses cu a hung upat hnuah Izipt siangpahrang fanu ih fapa ti kawh a duh lonak cu a zumnak ruang a si. Caan tawite sung sualnak nomnak ih um hnakin Pathian minung Israel pawl thawi harsat tuar a hril sawn. A mipun pawl thawi harsat a tuar sawn, a hril sawn. Himi hi kan zate in miphun duhdawtnak kan neih theinak ding ahcun kan miphun ih harsatnak hi tuzan ah kan theih a ṭul. Tufang ah kan zate in kan theih cio vekin Kawlram ah ram a buai tikah Falam in kan neihmi cu CNO, CNDF ralkap ṭha ngaingai kan nei ih cumi ah mai peng mai ram in an nei cio. Cumi support, cumi ih an harsatnak hi miphun duhdawttu kan si ahcun kan theihsak a ṭul. Tufang ih Chin pyine hmuahhmuah ih hitawk ramdang ih a ummi pawl kan pawlkom aw ṭheu ih hrekkhat cu pastor tla an si, kawhhran hruaitu tla an si, miphun hruaitu tla an si. Ih USCC tla ka tel, hmun dangdang ah tla ka tel tikah tufang ih Laitlang kan ti ding ih Chin pyine ih dothlennak neihmi lak ih sponsor kan ti ding ih ramdang ihsi in daite ih umpi pawl cu Falam pawl nan si in ti. A hman, a dik. Midang pawl cu he chet an ti an bawm. A khua khua khal in paisa an khon ih, cui khua khai khua, hitawk ah hin, ziang ka ti ding, hitawk kan ra thlen tikah khua tete ih ding pawl tla an um ih, ziangah khakha a sual ka va thil hrim lo. Cumi pawl ihsi in tla paisa tampi lak kannih cu si lo. Kan zate hmanah tingkhat ti vek suah ding cu a ol lo si. Annih cu khua pakhat ih hrekkhat tete khua tla cu minung 100 hman an kim lo. Cumi in tingkhat tinghnih an suah. Cumi cu an duhdawtnak, an miphun duhdawtnak an langtermi si. Curuangah Esther cun a miphun hrangah an thih ding a phan ruangah ka thih le thih, nun le nun, siangpahrang pa ka tong ding, a ti. Cuvekin kannih khal kan thih le thih, nun le nun, kan nunnak thap in, an nunnak thap ih kan miphunpi pawl, ral a dotu pawl hrangah kan zate in kan bawm ding. Cumi ah kan thinlung khat kan feh a si ahcun, kan ṭangkhawm a si ahcun, duhdawtnak a ṭhangso sinsin. Zianghman kan tuah lo le duhdawtnak a karhzai thei lo. Cumi khi si, ka sim ringring. Curuangah pastor pawl conference tla kan pe ih training ka pek hai ih ka sim ringmi cu, kawhhran ṭhanso nan duh si le project nei ringring uh. Cule nan zuam, a hrekkhat pawl cu an rak hrang rero ding, a san kan feh rero ding ih a cak sinsin, a cak sinsin. Cuvek thotho in miphunpi khal common ih hmunkhat ih hnaṭuan tlangmi kan neih a si le a cak vivo. Tuizan ih nunphung zan vial hmanah minung hi zat kan suak khawm hi ziangtluk cahnak si. Kan tuah lo sehla zohman ra lo ding. Nunphung zan le zan lo khal kan thei lo ding. A ra tu hnak ih cak sinsin kan tuah ding ih advertisement tla kan tuah ding, ṭha te kan si awk ding ih a thupi bikmi cu nangmah le keimah kan si. Hi inn kaihruaitu lawng si lo ih America tal ah hin Falam ti tal ih hin ti kan nunphung hi ṭhangsoter uh si, ti duhdawt aw si ti bik kha ka run sim duh. Cule fale pawl, nauhak tete nan tam tuk ruangah ka run sim duhmi cu Falam ṭong nan thiam tengteng ding. Ti, Mirang ṭong nan thiam kha uar awk tuk hlah uh. Ziang ruangah cu America nan um ih Mirang ṭong nan thiam ding cu nan thiam dingmi rori si. Nan thiam lo le nan mawh lam. A khami ruang nan uar awkmi kha cu a dik beh um lo si. Tio, curuangah kannih Laitlang ah kan ṭhang ih, si ko lo maw? Laitlang ah kan ṭhang ih, hitawk kan pitling ih Mirang ṭong malte kan thiammi cu in uar tuk dingmi si. Ziang ruangah cu kan nauhak lai ah ABC hman kan thiam lo ci, phun nga kan sir hnu lawngah kan zir lai. Cu hmanah bata pakhat te lawng kan lak lai. Cu hmanah saya Mirang ṭong hman thiam lo in Mirang ṭong in zir. Kha ek hi kan rak pitlingmi a si. Nannih cu hitawkah nanmai ṭong si cu. Nanmai ṭongmi nan thiammi kha nan hei uar awk ih kan uar awk ih kan nu le kan pa Mirang ṭong thiam lo pawl cu an cangkang lo ti nan ruat sile nan mawh ding. Ziangahtile cu Lambe ih ummi khi rawl dil midum pawl hman Mirang ṭong cun thiam si. Si ko lo sawm, an thiam so khaw. An duh tawk an ṭong, va feh awla, Mirang ṭong in va biak an lo biak mai ding, Lai ṭong in biak awla an thei lamlam lo ding. Curuangah ka sim duhmi sawn cu kan miphun hi kan ṭong a si ruangah Falam ṭong hi kan thiam ṭul, kan zir ding, innsungsang ah kan hmang ding, nan rualpi pawl nan kom awk tikah ṭong tum hramhram uh. Tlawng ah nan ningzak hlah uh. Kanmai ṭong si. America tla cun Pathian zaangfahnak a zalen tuk i ti. Kawlram lawngah khin malte khi Kawl ṭong pai zet kan ti le cu in hmuhsuam i a hlan lai cu tu cu in hmuhsuam ngam nawn lo. Ziangruangah cun Laimi kha kan ṭhang zo vivo cu a mak ngaingai maw? Minung hi kan ṭhangso vivo i Pathian in in cawisang vivo tikah san hi a linglet thluh. Kawlram ah a hlan ah kan i 90, 91 ah khin Rangoon ah ka thleng i Kawl ṭong kan ṭong tikah anmah vek kan ṭong thei lo, kan tanhuai tikah, tanhuai lai ra, Chin thi ne, bia Chin le man ti u Chin so be in rak ti, in rak hmuhsuam zet. Tu ah cun in hmuhsuam ngam nawn lo. Ziangahtile cu, ha, kan dungtla ka ti kha e. Taxi ka to cu, taxi ka to i, in rak sut i, bia le ku ah in ti, ka America rak ti kha ka sim duh lo, Chin pi nei ah ka vun ti. A vun sim cu, ku tlo Chin dia, ta tlo le, tu tet de no, an ti, an ṭhangso tuk in ti, si he, neingan chia tla, foreign ah tla, America tla, tampi an um si lo maw in ti, si he, tampi an um, an lian tuk hlan lai ah cun, i kan rak hmuhsuam nan tu ah cun, Kuci Chin si zo te. Curuangah ka ti hai cule, ka suak zik i, belo le ziangzat si, taxi man ka ti i, 5000 ve pai lai ti, 5000 lawng in pek aw in ti. Okay, 6000 yu tuai lai, nga Chin. Ya, kha kha si cu. In hmuhsuam ngam nawn lo. Ziang ruangah ti le cu kan miphun kha Pathian hin in cawisang. Cui in cawisangmi cu kan miphun cawisangnak ah kan hmang ding. Amen. Cumi rori kha kan fale kan nau pawl in hngilh hlah uh. America kan thleng i kan Lai ṭong tla nan zahpi citcet cun a ngah lo. Kei ka porok thu le si lo. Ka fanu le ka fapa hi hitawk i suak rori si. Nan i a riak a pawl tla cu nan thleng hrih lo ding, cumi ruangah kei ka thleng hmai ruangah i ka cuah awkmi si lo. Ti, ka fapa hi 2003 ah hinah a suak zo. Falam ṭong a thiam. Cumi lai ah zohman an um lo. Hitawk Indianapolis ah hin kan zaten minung 21 lawng kan si. Pawl ding tla an nei lo, a san Lai ṭong an thiam. A rek ka ti in ti, siapa, ziang, ṭong an kai hrih lo ruangah a si, inn ah nan hmang ruangah a si ti. Aw, inn kan hmang ruangah an thiam pan te ka ti. Ṭong a kai, thiam thotho. Tu khalah va biak aw, thiam thotho. Curuangah, ziang ruangah a si ti le cu, inn ah kan hmang ruangah a si. Miphun kan duhdawt ruangah a si. Maw? Cumi kha si. Curuangah kan zaten miphun duhdawttu kan si theinak dingah miphun ih an harsatnak kan theihpi ding, thla kan camsak lawng si lo, kan nunnak in kan pek ding, kan thazaang kan pek ding, kan sumpai kan pek ding, kan ṭong kan zir ding. Pathian in thluasuahnak in pek hram seh. Amen. Lungawi. Thusunglawi, thumaksak, miphun le ram hrangah tiin mino pawl hrangih thu in cahsaktu Reverend Doctor Ci Lian Kap tlunah tampi lungawinak kan nei.